Si pouvwar ti pour mwan, mon ti pou'n anvoy zot tou merd. Me malerezman, zot pou de zeritye mwan, e mon pa pou kapab kontinyen frekant ou, akoz mon paran pe dir ek mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Jean-Marc Volcy in konpoz bokou sanson. Depi 1993, nou'n vwar li avek Gran Vandredi Sen. Resaman, i ti sorti avek en album ki annan pour tit Leokri. Me avan sa, i annan en lot album ki annan pour tit Lanmizik i Mazik. E lo la, i ti entrodwir lavwa en zenn santez ki'n kaptir latansyon bokou, Judith Hoareau, avek en sanson ki pa souvandfwa nou vwar sa kalite stil. Mon paran pe dir ek mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Annou regard Judith dan Anmenn lalimyer dan lakour. Annan keksoz mon le dir ou, me avan mon le ou konn tou. E dan mon lespri toulezour, aswar e lizour, mon kozis ou. Mon pa kapab san pans ou. Mon vreman oule viv ek ou. Me problenm dan lakour, paran pa oule tann parol. Si pouvwar ti pour mwan, mon ti'n anvoy zot tou merd. Me zot pou de zeritye mwan, si mon kontinyen frekant ou. Zot dir mwan pa fer mon sot. Zot pa oule pli fay ki zot. Alors malgre mon kontan ou, mon pa pou kapab marye ek ou. sav ki nou konn isi. Anmenn lalimyer dan lakour. Kekfwa ou leker in kase, me petet pa pour sa prensip anmenn lalimyer dan lakour, me en sanson ki'n kaptir ou latansyon. Sertennman, probableman en video e en montaz la ki'n osi otan petet fer ou mazin en pe. Se pour sa rezon ki nou fer bann progranm parey Depouy en Sanson. Zisteman, byenveni lo nou plato e ozordi se oter, plito konpoziter sa sanson, Jean-Marc Volcy, ki pou eksplik nou en pti pe akoz ki en sanson parey i bezwen ganny konpoze a ler aktyel. E ozordi se Justin Valentin, ki li osi, a en serten lepok, ti asize ek bann artis pour kestyonn zot lo akoz ki zot konpoz serten sanson ki pou ed mwan zisteman fer sa enn travay la avek Jean-Marc. Byenveni toulede, en? Wi. Jean-Marc, si ou dir mwan en lepok Sesel sa ti arive, mon ti pou dir ou petet nou ti ankor pe aprann pozisyonn strata nou sosyete e kolon oubyen kolonizater ti pe aprann viv avek bann dimoun ki ti'n ganny anmennen, ti ankor annan separasyon, segregasyon dan nou pei. Me ou ti konpoz sa sanson en pe letan pase, mon krwar apepre 4 an pase. Wi. Akoz ou ti vwar nesesite pour en sanson parey, menm an 2011, koumsa 2010? Pa kestyon nesesite, me i en keksoz ki enspir mwan, ki'n tous mwan petet dan en fason profon. E mon anvi eksprim mwan lo la. E an menm tan, partaz avek piblik sa kalite mannyer fer dan nou sosyete. E ki mon krwar, ziska ozordi, aktyelman, i ankor egziste. Ah bon? Ok, mon ti ava avek Justin. Si ou krwar sa sanson i annan son plas e relevans ozordi? Non, i enteresan sa ki ou'n dir la. Ou nonm sa sanson in konpoze 4 an pase. Wi. Selman i fek ganny sante piblikman, me depi 4 an pase, pe sante. Depi 4 an pase. I lo album Jean-Marc. Pe ganny sante. Yeah. Enteresan, akoz mwan premye fwa mon tann sa sanson avantyer, ler Stéphanie i telefonn mwan, i dir mwan koumsa mon fer vin dan progranm. Dan progranm. I dir mwan sa sanson i apel Anmenn Lalimyer dan Lakour. Zisteman, mon dir Anmenn Lalimyer dan Lakour, i devret en zoli sanson. Mon dir, mon ti krwar lo album ki fek sorti, mon dir anvoy lakopi avek mwan, mon donn lanmen depouye. Me vre, letan mon tann sa premye fwa, in kaptir mon latansyon. Well, ou pe dir sa sanson, 4 an pase, ti annan nesesite, mon dir, yer swar, ti annan nesesite manke. Ok, i annan dimoun ki viv sa realite. Pour en konpoziter, pour, yeah, definitivman. Lot keksoz ki mon anvi demann Jean-Marc. Jean-Marc, ou fer en kantite komanter sosyal, ou ava agree ek mwan. Yeah. I annan bann artis ki sant bokou komanter sosyal, kekfwa menm fer sa, menm si kan nou enn ler, ouswa fer lobzervasyon lo konportman, manni, fason viv, e keksoz ki fer nou sa ki nou ete. Jean-Marc, me par kont, sa vwayaz ou pa'n swazir pour sant en keksoz koumsa ou menm. Akoz ou'n fer Judith sa sanson, ou'n anvi pas sa mesaz dan en fason e en nouvo lavwa ouswa akoz? Zisteman, ler mon ti ekrir sa sanson, mon pa ti Sesel mwan. Mon ti Itali, dan en montanny anler laba. E dan sa landrwa kot mon ti ete, mon tann en lavwa, en lavwa dous, en lavwa tann. E desi dan mon lespri, mon ti asosye ek Judith depi dan bann letan kot nou pe fer bann travay pe pli avan. Pour sa sanson i bezwen ale avek lavwa Judith. E vi ki mon konnen Judith, sa lavwa, en lavwa dous, en lavwa tann. E mon travay sa melodi dapre fason kot fer li enterprete dan sa kadreman, sa kalite lanmizik ki mon fer, sa kalite striktir. Annan keksoz mon le dir ou, me avan mon le ou konn tou. Pour mwan, ti pou statement, ou pa anvi fer statement. Non, non, non. Me selman, menm si ou pa ti anvi fer statement, ou fer. Ou fer. Ou fer. E ou'n atak en kiltir Sesel. Wi. Ou'n atak sa kiltir profon. Wi. Profon. Mwan, letan mon pe ekout sa sanson, mon tann ou'n atak en kiltir profon. E i gou menm ler letan ou atak en kiltir, Ou bezwen, ou pe demann bann dimoun, eski byen sa ki pe arive, ou zanfan byen sa ki pe arive? Eski akoz en keksoz in anzandre, nou pa kapab tire? Mon krwar, apre sa diskisyon ki nou pou fer la, i pou boulvers sa sanson, si dimoun prezan i tann li, apre sa diskisyon ki nou pe fer la ozordi, i riske boulvers en bann manni. E pa zis sa, e sa latak i tre subtle. Sa lamizik pa disturb ou. En bann keksoz, tam, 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 boum, tam, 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 boum. Be, mon anvi dir keksoz, letan ou pe dir sa, Jean-Marc i pati isi, letan sa sanson. Be mwan, ler mon pe tann sa sanson, sa fin sante, lo komansman, kan mon ganny difikilte pour konnen ki zafer ki pe sante, mon ti'n krwar en lot dimoun ki pe sante, akoz i apepre la, konnen, letan ou pe tann dan ou zorey, tann lot dimoun, me apre, mon aprann kontan sa lavwa. Ler in sant premye vers, in sant dezyenm, mon sagren mon pa'n sant la sanson. Akoz ler in sant premye vers, in sant dezyenm vers, mon dir, la mon pou al ekout trwazyenm vers. Dan mon lespri, mon dir, mon pou al tann Jean-Marc, kot pou al dir li, kot pou al tir lalimyer prezan. Mon pa tann sa, mon pa tann sa, mon dezapwente. Dezapwente. Mon dezapwente. Ok. Me par kont, mon krwar, sa ki Judith i anmennen, i en keksoz ki fer li diferan avek sa Jean-Marc ki nou konnen. E petet si ou pa ti konnen osi ki Jean-Marc in konpoze, si ou lir son teks, petet ou kapab konnen. Ou pou konnen. Me si ou ekoute, petet ou pou dir, a, i en konversasyon inosan. E zisteman, Jean-Marc, pour mwan, sa sanson, mon pa konn pour ou, Justin, i en konversasyon inosan, kot sa dimoun pe almost demann en leskiz. Pe dir, mon dezole. Egzakteman. Si ou pa konnen ki pou al dir, si ou get premye vers, i pa zanmen dir li ziska dernyen bout, kot i dir, i annan keksoz mon anvi dir ou. Me avan, mon le ou konn tou, konmsi pa ankoler konmela. Ou dan mon lespri toulezour, aswar e lizour, mon azis ou. Mon pa kapab san pans ou. Mon vreman oule viv ek ou, me problenm, dan lakour bann la pa le tann parl. Mon pa kapab san pans ou. Mon vreman oule viv ek ou. Me problenm dan lakour, paran pa le tann parl ou. Akoz sa apologetic, ou krwar pour dir li, i konpran son lanmoure, me i osi konpran realite son sosyete? Realite son paran dan sa lepok ki mon pe, dan lepok, me anmenmtan, pa mon pe dir konmela osi egziste. Akoz sa, i pa anvi demann leskiz, so, eskiz mwan, mon pou kapab marye ek ou koumsa. Bon, se dan mon teks, mon travay li de fason pour dimoun petet enjoy li avan i dir. Konpran mwan? Me pour dir sa, se ki sa dimoun, letan in anmoure, son leker in fini pran, in fini, konnen i anmoure ek sa garson, swa i anmoure ek sa fiy. Me selman, ki fodre ou sezi ladan, se i anba dominasyon son paran. I pa kapab depler paran, i kontan ou, me i pa kapab depler son paran anmenmtan. Konpran mwan? E mwan, mon fer sorti, se sa fason viv, sa fason fer, i enpoz lo li. Ou pe kondannen ou konman ekriven oubyen ou pe obzerve? Non, mon pe obzerve mwan, mon pe obzerve mwan. Sosyete ki pou zize finalman si i pou kondannen, si pa pou kondannen, si sa i normal, si pa normal. I vre, sak dimoun, sak paran, i annan son lespri, e ke mon anvi mon fiy marye ek tel kalite dimoun, mon anvi mon garson marye ek tel kalite dimoun. Me eski i plas sa paran, ouswa plas sosyete, pour li enpoz sa lo sa endividi? Mon anvi fer en lot refleksyon la. Mon anvi fer, akoz nou pe koz lo sa sanson, en. Mon anvi demande, eski en santer blan ti pou ekrir en sanson koumsa? Bon, pa konnen, dapre son enspirasyon, mon mazinen petet wi, petet non. Me osi kapab lenvers, i kapab pa, anfen, Konpran mwan? I guess. Mon pa konnen si ou ti en dimoun nwanr, ou ti anmenn lalimyer dan lakour oubyen. Non, non, mon pe zis mazinen si ti pou antre dan sa lenspirasyon. Akoz sa, i pour mwan, akoz mwan letan en dimoun ekrir en keksoz, mon kontan osi, mon sey antre dan sa dimoun. Akoz en dimoun pa zis ekrir plezir, ekrir plezir. E annan dimoun ekrir, i ekrir from the heart, en. From the heart, annan keksoz ki'n boulvers li. Donk, mon demann mon lekor en kestyon. Eski Jean-Marc in viv en realite koumsa? Well, en bon pe dimoun in viktim, malerezman, en bon pe dimoun in viktim rasizm. In viktim sa rasizm, dan sa konteks, en. E E en bon pe dimoun in fer, en bon pe leker in ganny kase akoz sa. Akoz sa. En bon pe maryaz pa'n arive akoz sa. Eski, alor, kestyon fran, nou bezwen demande, annou et fran. Eski i ankor annan konponan rasizm dan nou sosyete, ler i ariv kot nou swazir lekel ki vin mari nou fiy oubyen fanm nou garson? Wi. I ankor annan. Mon pou dir i annan, wi. I annan. Mon pou dir i annan. Ki rol paran i devret annan? Parski zot dir ou koumsa pour ou viv byen dan ou demen familyal, fodre ou ganny blessing ou paran. Me si ou paran pa kontan ou swa ki ou sa dimoun ki ou kontan, senpleman akoz i pa regard sa kouler lapo ki korek. Ki rol paran i annan, i kapab zwe la? I normal sa? Mon pa krwar i normal, mon pa krwar i normal akoz se pour sa ou war i annan sot lafnet. Ou konpran? Akoz paran pa dakor. Egzakteman. Se pour sa ou war i fil rido, anmare ek lapat lili, i pe sove, i pe ale, i pe sot lakaz. Se akoz paran. Me si i annan son freedom pour li fer sa ki li, i santi i le fer. Se pour sa ki annan pa kapab. Me zisteman, annou ekoute kwa ki Judith i sante dan dezyenm vers, kot i dir kwa ki li ti pou fer si i ti annan pouvwar. Annou ekout dezyenm vers, regard sa. Si pouvwar ti pour mwan, mon ti'n anvoy zot toumerd. Me zot pou dezeritye mwan, si mon kontinyen frekant ou. Zot dir mwan pa fer mon sot. Zot pa oule pli fay ki zot. Alors malgre mon kontan ou, mon pa pou kapab marye ek ou. I koz lo pouvwar, en, i koz osi pouvwar ti dan son lanmen, ti pou anvoy zot toumerd. I normal pour ou, i dir ou blood is thicker than water, en? I normal pour ou kit ou fanmir e siny avek ou lanmour. Apre tou, ou fanmir i dimoun ki ou konn plis dan ou lavi. Me eski i normal osi pour ou fanmir fer ou pa viv ek sa dimoun akoz i pou dezeritye ou si zot kontinyen frekant ou? I en latrap e en serk visye la, Justin. Wi, i met ou dan en pozisyon difisil, en, i met ou dan en pozisyon difisil, me selman, malerezman, malerezman, i annan, parey mon pe dir, i annan dimoun ki'n viktim, ki'n viktim. Ki mannyer nou devret sorti dan sa serk visye? Mon krwar, atraver sa kalite dyalog ki pe arive la, kwa, dyalog, e an servan bann artis ki pare pour atak bann vilen mers dan kiltir. Se sa mon krwar nou pou kapab. Ou dekrir sa konman en vilen mers dan kiltir? Mon krwar i en vilen mers, wi, me i en keksoz ki finalman sa paran endividyel ki santi, ki anvi pour son piti. Wi, i pe koz sekirite tou li, non? I pe koz sekirite son piti, i vre. Me ki arive ek leker sa piti ler in ganny pran? Me selman, mon ti pou dir, ou pe dir sekirite, nou pe koz sekirite. La, i annan en keksoz ki, i annan en keksoz ki paran pa dakor. En kestyon lalimyer. Lalimyer, wi. Apre, i pli fay ki zot, zot dir pa fer morso. Sa fay, se lalimyer. Fay, se lalimyer. Enteresan la. Dan sa konteks, fay, se lalimyer. Oswa i fay osi, petet i moneter. Egzakteman. Si mon kapab ekler en pti pe, ekler sa lalimyer ki mon pe koze ladan la. E lalimyer ki i pe dir ou, endirekteman pour dir sa garson ouswa sa fiy ki ou'n al tonm anmoure avek la. Pa nou nivo. Pa nou nivo sa. Ler en paran i dir anmenn lalimyer dan lakour. Mon pa fini. OK. An menm tan, i annan sa mers kot ou bezwen anmenn lalimyer dan lakour. Savedir si ou en blan, ou pa anmenn en nwanr. Me si ou en nwanr ki ou anmennen? Sa ou pa konnen. Ou bezwen anmenn en nwanr ki petet dan ou nivo. OK? Akoz sa osi enportan. Sa osi enportan. Me rasizm i mars toulede kote. Toulede kote, wi. Enportan ki nou mazin byen sa. Me selman la, mon anvi antre dan kiltir Seselwa en kou. Ler en paran, mon krwar, ler dan sa konteks, ler ou tann bann dimoun i koze, i dir anmenn lalimyer dan lakour, zot pe koz lo kouler. Sa ou pe koz dan konteks tradisyonnel kreol? Wi, dan konteks, wi, kreol. Kouler, pe koz kouler. Ou outright pe dir sa la, wi. Pa larzan, pa larzan, pa larzan. Kouler. Pe koz kouler. Kouler, pozisyon osi. Kouler. E sa i en fraz ki ti ganny dir sirtou letan en garson, dizon en garson nwanr, pou al, bann fiy ki, mon krwar, dan mon tande pour mwan, se bann fiy ki ganny plis sa presyon pour anmenn lalimyer. En? Osi, osi annan bann garson ki ganny sa presyon and so on. Me selman, dan mon lenterpretasyon pour mwan, anfen, ou'n ekri sa dan pwennvi, me selman mwan konman en ekouter, mon pe ekout li dapre kiltir. OK, be annou vitman fer sa konversasyon vin en pti pe istorik, vitman, en, vitman istorik. OK. Ti annan lepok Sesel kot ti annan sa ki nou apel bann dimoun, bann dimoun ki en pti pe pli eze, bann dimoun ki en pti pe pli byen etabli. Apre ti annan bann dimoun ki ti bann dimoun, parey nou toultan dir, ler bann dimoun ordiner, as if i annan dimoun ordiner, dimoun ki pa ordiner. En? Eski ou krwar sa ti bann lepok kot sa segregasyon, ou nivo, pa mon nivo, ou msye, madanm, apre, non, ou bann dimoun laba? Mon anvi, mon konnen en ta dimoun pe tann nou ozordi, mon anvi fer en refleksyon la, mwan. Mon pe zis demann mon lekor si bann dimoun ki ti dir sa, ouswa sa fraz i ti ganny osi partaze par bann dimoun. Par bann dimoun. Wi. Non, e ler nou aksepte nou pozisyon, en. Malcolm X, pour bann dimoun ki konn Malcolm X, i dir koumsa pour dir, slavery is a state of the mind. Bokou dimoun i aksepte zot pozisyon akoz se koumsa ki zot in grandi. En? Akoz annan de ler, i annan bann serten dimoun, ou konnen, i pa bezwen dir sa fraz. I pa bezwen dir sa fraz, otomatikman son fiy i marye la, son garson i marye la, i OK. Akoz zot viv antre zot koumsa. Viv antre zot. Me sa fraz, kot ou tann en paran pe dir, dan konteks, mon pe koz dan konteks kiltir Sesel, pe koz anmenn lalimyer lakour. I pa, i ankor ganny dir. I bann dimoun. Non, mon demann ankor. I ankor ganny dir. Mon krwar i ankor ganny dir, petet sa mo li menm, sa fraz, sa sentence pa pe ganny dir, me sa fiy, sa garson pe dir, mon piti, ler ou marye, gete ki ou marye, en. Pa anmenn nou dan problenm avek dimoun ki pli fay ki nou, pli ba ki nou, en. Wi. Sa konsep lespri toultan la sa. E apre, i annan presyon, presyon par paran, presyon lezot fanmir, lezot fanmir e lezot zanmi ki get sitiasyon en kote. Me mon krwar i annan en kalite segregasyon ki zanmen pou fini sa. Zanmen pou fini akoz, dizon ou annan en fanmir ki eze, bann dimoun, OK? Bann dimoun i annan larzan, i annan tou keksoz, i annan propriyete, i annan tou zafer. Eski ou krwar sa bann dimoun pe pretann ki son fiy, son garson, demen i al marye avek en peser? Me si i amoure, pourquoi pas? Egzakteman sa mon fer sorti mwan. Akoz i amoure, i sipoze kapab. Me sa konsep anmenn lalimyer, dan sa moman, a lenstan, se en problenm pour li. Me regard sa, annou ekout sa bout kot Judy i sant sa bridge ki vreman zoli, kot i koz aprezan lo lanmour, konman sa santiman. Annou ekout sa bout kot Judy i sant sa bridge. Zot pa le konpran ki lanmour i en santiman ki napa lizye. Kan in kolbi ou, ou'n fini pri, ou'n fini pran. Me mon konba zot dominasyon. Mon zwe mon rol parey en figiran. Letan mon souver, mon vin kot ou. Pour le moman, zis konpran mon pozisyon. Oh, mon chéri. OK. La, Jean-Marc, dan sa bridge prezan, i annan trwa keksoz ki arive. Enn, i koz lo lanmour. I dir, zot pa konpran pour dir lanmour i en santiman ki napa lizye, savedir ou pa kapab anpes. Ou a eksplik mwan kwa ki ou pe esey dir la. Epi i annan en mo kot ou dir, ler kolbi ou'n fini pri la. Me selman apre i koz lo negosyasyon. Konpran mwan, mon pe ganny domine, mon ankor anba zot dominasyon, me mon pou al zwe mon rol. Akoz pli tar mon pou sove, mon pou vin kot ou. I annan ta keksoz pe pase la. Wi. Akoz sa bann negosyasyon, Akoz prezan i annan sa zafer, mon pou aksepte mon pozisyon, mon pou al marye laba kot i dir mon marye mwan. Selman, ou ki mon vre cheri, mon pou vin kot ou. Egzakteman. Dan sa vers la, mon le fer, sa dimoun ki ekout sa sanson, mon le santi pour dir, be malgre sa fiy, zot pe dir li, anmenn lalimyer dan lakour, me son leker in fini ganny pran, in fini pri li. Me i pou zwe son rol parey en figiran, parey son paran i le i zwe sa rol. Me la, dan sa maryaz, pandan adilter la, i pou sot lafnet apre, i pou al kot sa boug ki kontan li. Savedir, sa pwen, sa konsep, anmenn lalimyer dan lakour, pa en bon zafer ditou sa. Sanmenm sa ki'n kree bokou sot lafnet, bokou maryaz kase, parey ou fek dir o konmansman, bokou keksoz al mal. Akoz leker sa dimoun, i ek sa dimoun ki'n tonm amoure avek, pa sa ki son paran i anvi marye avek. Yeah. Non, mon dakor ek sa ki pe ganny dir la, mon dakor ki sa sanson i pe osi prezan evok kwa ki kapab al mal letan ou annan presyon. Letan ou annan presyon, presyon fanmir, presyon zanmi, i annan en ta keksoz ki kapab al mal, e la i donn nou en keksoz tipik ki kapab al mal. I annan en mo nou anvi demann li la, wi, sa mo. Kol, kol, kan in kolpi. E kan in kolpi. Kolpi, ler in tyonbo ou, in anvayi ou dan kat kote, ou'n fini ganny pran la, ou'n fini pri dan sa lanmour. Me i normal pour tonm amoure koumsa, Jean-Marc, tonm amoure, tonm amoure en pti pe. Be koumsa, non, non, koumsa, lanmour, wi, annan dimoun ki touye pour lanmour. Lanmour, ou antre dan profon. Lanmour al profon. Lanmour, sa lanmour leze, leze la, ou pou sot lafnet. Pour mwan, ler sa fiy in dir li pour dir, be, mon kontan ou, mwan. Mon pa pou kapab viv ek ou akoz sa problenm pe anpes mwan viv ek ou. Ou konpran? In fini dir ou pour dir, be, pour mwan, konteks lanmour i en zafer serye. Ler ou dir en dimoun ou kontan li, i vre sa. I pa manti sa. Ou konpran mwan? OK. So, li, malgre tou, me i annan sa presyon lalimyer lakour ki son problenm. OK. Ou konpran mwan? E keksoz mon krwar mon bezwen demande, nou pe egzos nou letan, e mon krwar nou progranm ki nou vreman pe kapab manage nou letan, akoz letan ki nou kapab dir nou la. Akoz ki i annan en ta sanson lanmour, par egzanp, Jean-Marc. Me ou sant lo sa en kalite lanmour. En? Akoz konman en artis, akoz i annan en milyon sanson lanmour an kreol ki egziste, ou anvi sant lo sa kalite lanmour? Ou konnen, mon ganny enspire toultan par bann keksoz ki annan problenm avek dan sosyete, sirtou kot lanmour i konsernen. Akoz mwan osi mon parkour lanmour depi lanfans pa'n fasil. Mon'n pas atraver mwan osi kot paran pa'n le mon koz ek son fiy. Akoz pa ase lalimyer. Kapab tou, ou konnen. Me pour mwan, mon mesaz ki mon le pas toultan, mon pa le banalite, mon le pas keksoz ki for, ki dimoun i kapab asize koz lo la, fer son lopinyon lo la. Mon pa le sant bann sanson banal, lot, lot, lot. Ki bon marse, ki bon marse. Non, non, fodre ou dakor, sanson, zoli sanson. Zoli sanson, mo in byen swazir, byen aranze. Zoli sanson, mon tann sanson, tenm in kaptir mwan. Apre letan mon'n ekoute, mon'n kontinyen ganny kaptire ziska se mwan, parey mon pe dir ou, mon pe sagren ou pa'n sante lasanson pour dir sa dimoun kot pou tir lalimyer. Anfen, fer sequel. Fer sequel, fer sequel la, en. Non, me selman, i byen, akoz mwan osi konman en artis, mon atak. Ler mon atak, mon ti atak bann sitiasyon. Mon deza atak maryaz tradisyonnel, mwan. En? Sa zafer maryaz la, mon ti atak li, olye apel lune de miel, mon ti apel lune de fiel, ki en zour nou kapab koz lo la. Me mon kontan. Wi, me mon kontan letan en artis, en, i swazir en tenm, en tenm e i sant lo la. E sa en fantastik. Ou krwar bann artis deor pe osi sant lo keksoz ki nou merit pe fer komanter sosyal, sirtou la, dan sa lepok kot i annan kantite presyon pour nou evalye nou fason viv, en? I annan kantite presyon lo nou a ler aktyel. Ou a krwar plis ki zanmen ki swa zenn dimoun, ki swa dimoun aze, dimoun ki travay, i evalye son pozisyon dan sosyete. Eski ou krwar i annan ase sanson ki pe fer sa? Eski ou krwar osi nou pe vin tro depressing, Jean-Marc, dan lafason ki nou pe zis sant lo problenm? Non, non, wi e non. Akoz sa depressing nou ki'n anmennen. Nou ki'n met sa dan nou sosyete. E mwan, sa kalite artis ki pou met dimoun, fer li konpran, be aware, be careful, gete ki ou'n fer. Gete ki annan dan sosyete la. Si ou tir sa, tou lazwa, tou bann keksoz pou retournen la. Ou konpran mwan? Mwan santer ki, mon dir, mon pa le pas inapersi dan mon travay ki mon fer. Mon pa les vin bat tabour, apre ale mwan. Mon le kit keksoz deryer, ki demen dimoun i kapab asize, be sa boug ti dir keksoz ki enportan. OK. Ou konpran mwan? Bon, i annan moman kot mon sant bann sanson lanmour, wi, boug danse, wi, wi, me... Non, i pa vreman lanmour. Wi, sa. Me selman, menm sa sanson, menm si i pe sant lo en keksoz ki bokou dimoun i realize pour dir i nepli fer sans dan nou sosyete. Ler ou pe danse, fer krwar ou pe zwe sa dan slow, dan en bal. Ou pou bliye sa, di prezidan sanson. Ou pou enjoy, anmenn lalimyer dan lakour. Sa i pou antre, sa i mazik lanmizik sa. Ou pa pou fatig ou ki sa sanson pe dir. E finalman, Jean-Marc, ki reaksyon, mon krwar mon pou demann tou dimoun, ki reaksyon in annan lo sa enn sanson? Eski annan dimoun ki'n apros ou dir, Jean-Marc, ou sa sanson, mon'n viv sa, mwan, ou'n gannyen sa. Judith, par egzanp, ki mannyer ti reazir ler i ti sante? Well, fransman, mon pa rapel in dir mwan nanryen lo la. Mon krwar in santi li byen. Mon donn li teks avan pour gete, in dir mwan i OK ek sa li. Ou konn Judith parey, si i dir ou i OK, i OK, pa dir ou nanryen plis ki sa. E pour dir fransman, personn pa'n, i annan de trwa dimoun ki'n fer komanter, me komanter pour dir i neseser konmsi. Vey demen. Vey demen. Demen ta dir ou pli byen. Apre, i pase la. OK. Mon krwar i nou responsabilite pour ki nou zisteman donn loportinite pour nou konpran. Akoz souvandfwa, nou krwar nou konpran, me nou pa konpran, nou bezwen demann kestyon e ganny leklersisman. Mon krwar i kapab annan en komanter ki ti pou mank en perspektiv, petet en fanm lo sa plato osi pour li donn kwa ki li konman en fiy i santi, sa wi, nou admet, me toudmenm, sa de msye ki la, in egzos sa revey, zisteman, mon krwar i progranm pli long ki nou'n fer ziska prezan, me toudmenm, i ti en plezir, zisteman, pour nou koz lo en keksoz ki tous sosyete dan en fason ki, zisteman, fer nou mazin en pti pe pour dir sanson e lanmizik e la, e la pour en rezon, apre tou. Annou vitman vwar ki pou annan dan de premye sanson semenn prosenn. Tou keksoz otour ou i paret i arete akoz ou pe konsantre, ou santiman pe konsantre dan sa moman konmsi. I en son tre sansyel. Pour fer papa konpoz son kou, pour fer son piti santi. Non, non, actually, mon ganny spot on, mwan selman, li la, ler en sanson i bon la. Zanmen dir mwan bon, pa, sanson pa bon. Sa sanson ki la, ti ganny ekri sa letan oubyen ti ganny ekri letan ou ti konnen Telsey pe fer son album Just Me? Mon in met sa santiman, menm ler parey mwan mon ti pe mazinen dan sa sanson. Ler i fer sa bout, konmsi ki chorus i monte, sa toultan konmsi i donn mwan frison ler mon ekoute. Alors, randevou pour en lot sanson, kot nou kapab pas letan avek en lot santer, oter, konpoziter Seselwa, e konpran kwa ki deryer son lar, son parol, son lanmizik, i semenn prosenn. Me toudmenm, Justin, i dir nou i pa donn manze koson. En, les li ale, pa donn manze son koson. Jean-Marc, nou konnen ki la, right now, sa album Léo Kri pe fer en pake fraka, i annan bann sanson parey Fors Lanimal, Parle, ki petet annan en zour nou a kriy, i annan Vid Delo dan Diven, i annan enn de ki nou pa kapab zwe lo radyo, tou manke, ou konnen ou, en? Me toudmenm, nou remersye ou, Jean-Marc, pour vin lo plato de premye sanson. Mersi bokou, Justin. E ou ki'n regard nou, nou a rezwenn ou semenn prosenn pour en lot de premye sanson. Mersi pour regarde. Orevwar. Mersi. Annan keksoz mon le dir ou, me avan mon le ou konn tou. Ki dan mon lespri toulezour, aswar e dizour, mon koz ou. Mon pa kapab san pans ou. Mon vreman oule viv ek ou. Me problenm dan lakour, mon paran pa oule tann parl ou. ki zot. Alors malgre mon kontan ou, mon pa pou kapab marye ek ou. I vre ki mon kontan ou, mon pa pou kapab reste ek ou. Mon paran pe dir mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Zis pa krwar mwan pe fout ou. Non, mon pa anvi perdi ou. Me mon paran pe fors mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Zot pa le konpran ki lanmour i en santiman, i napa lizye. Kan in kolbi ou, ou'n fini pri, ou'n fini pran. Me mon konba zot dominasyon. Mon zwe mon rol parey en figiran. Letan mon souver, mon vin kot ou. Pour le moman, zis konpran mon pozisyon. Oh, mon chéri. I vre ki mon kontan ou, mon pa pou kapab reste ek ou. Mon paran pe dir mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Zis pa krwar mwan pe fout ou. Non, mon pa anvi perdi ou. Me mon paran pe fors mwan, anmenn lalimyer dan lakour. Konbyen leker ki senserman amoure, me ki'n bezwen kase, eparpiye, akoz sa vilen polisi, anmenn lalimyer dan lakour.